Neb yuav mus dab tsi nkawd? Wb Nom Dluj tsis muaj hluas nraug li no, wb pais pem toj siab, wb xav mus nrhiav puas muaj hluas nraug tham. Neb mus nrhiav puas muaj hluas nraug tham no, es neb puas tau tuaj dua tej niag kev no na? Tau tuaj dua li. Neb puas pom qab mus, kuv tuaj ua muag tshuaj mas. Lawv txoj kev mus pem toj siab mas yog txoj no ntag nkawd. Yog li mus qhov no es mus tshwm qhov twg no? Mus qhov no ces mus tshwm kiag pem lawv lub zos toj siab os, num nuam yaj kho kho siab pem ntag na. Ob tug ntxhais na, kuv nyuam qhuav muag tshuaj pem los ces tau ob hnub no xwb ces kuv ho tsis pais muag pem os ob tug ntxhais, kuv ho yuav mus muag lawv puag nram lub zos nram hav no ces kuv yuav pais nram no, txoj kev no ces neb pais pem toj siab ces neb mus txoj no pem os. Es hnub peb mam li rov qab los peb puas sib ntsib os. Yog li ces neb mus neb os na, kuv mus muag tshuaj lawm, hnub kuv los peb mam li ua ke, peb tuaj txog ua ke os. Nram lub zos no. Qhov no ob txoj kev tias es wb yuav mus txoj twg no? Ua tau tus pog hais tias kom mus txoj no pem thiaj tsis txhob siab no thiab. Mus ces mus txoj pem mas. Pem toj siab no mas cua tuaj tsis ya muaj yom. Laj siab tshaj plaws li os. Nyob nram nroog es sov li sov na. Nyob nram nroog es sov li sov, nyob pem no mas kaj siab tshaj plaws li os. Yog tuaj nyob pem no kaj siab tshaj plaws li os. Pem toj siab no nce toj nqis hav tsis peb tsis tus li ntawd, peb nyob nram nroog li yom. Txog zos thiab sav yom. Zos toj siab zoo no xwb. Tsis zoo no xwb a. Ces wb los pais hab puas muaj nraug mas. Ntshe tsis muaj nraug pob. Sim pais hab puas muaj Hmoob mas zoo nkaus lub zos no es ntseg to a. Ntseg to ntshe tsis muaj neeg pob. Niam hluas, cas nyob pem toj siab no tsis muaj hluas nraug kiag ne? Hais tsis, nrhiav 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 hluas nraug tau peb xyoos no los tsis muaj hluas nraug tham ces wb mus nram nroog, wb mus nram nroog nrhiav hab puas tau hluas nraug tham. Tau hluas nraug, wb tsis tau txim yuav lawm ua nkauj laug. Twb laus tsawv thiab tsam twb tau nrhiav. Cas muaj ob niag mab los daum na. Saib, xyov mab yog daum li, saib saib cas los daj rhuv xwb a, los daj rhuv. Ua si neb wb na, wb cov li os. Ob niag Hmoob na, no kub pab. Neb yog lub twg, neb los ua no li. Hais lus Hmoob thiab, tsis yog Hmoob ne. Neb yog Hmoob los tsis ntawd na, mab los yog daum na. Wb tsis yog Hmoob mog. Neb ua txaus ntshai tag npaum neb na. Neb yog Hmoob, neb tuaj mus dab tsi? Twb yog nram nroog tsis muaj nraug li, tuaj nrhiav toj siab na puas muaj nraug ha. Wb tseem mus nrhiav nram nroog, pem tej no tsis muaj hluas nraug li. Nram nroog tsis muaj, nyob pem toj siab no tau laus xwb. Tam sim no na, nyob nyob laus tas no tsis muaj txiv yuav li os, neb tseem tuaj mus pem toj siab ua tsi na? Tam sim no poj laib coob dhau ces yog tsis tuaj txeeb txiv pem toj siab no ces tsis laib txiv li ho. Yog li mus nram nroog los yeej tsis tau txiv yuav ib yam thiab ces tsis muaj txiv yuav wb li lauj. Yog tias neb nyob pem toj siab no no neb puas paub peb ib tug phauj hu ua Maiv no neb puas paub nyob qhov twg na? Phauj Maiv Xyooj ne. Wb niam thiaj hu ua phauj Maiv. Wb niam mas wb thiaj paub tias hu ua Maiv no xwb os. Lam yog wb niam xwb los? Wb niam lub npe hluas nkauj mas hu ua Maiv no thiab. Os, yog tias neb tuaj nrhiav tus phauj ua phauj Maiv no ces ntshe yog wb niam xwb. Tej zaum yeej yog wb niam xwb, nrog wb pais pem peb tsev pais noj mov pais haus dej. Ntawd mas twb ib hnub sab li thiab. Pais saib peb thiab pais noj mov haus dej tso, kom muaj zog peb mus nrhiav nraug ua ke. Wb lub tsev, wb lub tsev ces nyob kiag tod xwb, pais tom ntej tod ces tau. Nej mas nyob deb tiag li os yom. Txog peb lub tsev os, peb lub tsev ces yog lub nrad. Lub tsev tseem lub nrad mas puas yog? Tsw dab tsi ne? Tsw quav nyuj mog, koj tsis pom quav nyuj pawg lug los? Ces nej tej no qees qees na. Ces muaj muaj qaib muaj npua ces zoo li no. Los no peb tsev ces nyob no xwb. Me me aiv xwb nyob pem toj siab ces tsev. Ob, qhov rooj kaw nti, kuv niam puas nyob hauv tsev a? Niam tsis nyob los wb tseem tshuav wb. Niam, koj puas nyob hauv tsev na? Cas neb tseem siv los na, neb twb tias nej mus nram nroog ne, neb coj tau tug ob tug me ntxhais los thiab na. Niam, twb yog hais tias wb tias wb yuav mus nram nroog tiam sis wb mus ntsib ob niag ntxhais tom kev ces nkawd tias nram nroog tsis muaj hluas nraug li no ces nkawd tias nkawd paub koj thiab no ces wb thiaj coj nkawd los. Es nkawd yog tug ob tug ntxhais yog nkawd ho tias nkawd paub kuv thiab no na. Es wb twb yog koj tus dab laug Npleem ob tug ntxhais ne. Los yog ntawd ces los tsev me ntxhais, coj ob tug me ntxhais koj los tsev xav ntug los tsev. Puas caiv na? Caiv los tsev. Dab laug ob tug me ntxhais zaum os. Ob tug me ntxhais, ob peb hnub no koj txiv nej ua dab tsi xwb na? Ob peb hnub no peb nyob xwb. Los neb tuaj mus dab tsi? Tuaj mus nrhiav nraug tham. Tuaj mus nrhiav nraug tham. Mas kaum ob tug me maum no coj neb mus nrhiav hauv peb lub niag zos no kuj muaj hluas nraug thiab mas. Los li ntawd los ces ua li ntawd mas. Ces ob tug me ntxhais neb coj dab laug ob tug me maiv no coj mus ncig saib peb lub zos seb puas muaj tej tug tub nkawd nyiam thiab. Ua li mas, li ntawd mas mus xyuas seb puas muaj tej tug tub nkawd nyiam thiab peb wb mam coj nkawd mus de txiv quav hmab txiv quav ntoo noj yom. Yog mas, txiv quav hmab txiv quav ntoo siav siav li coj nkawd mus de txiv quav. Li ntawd mas yog ntawd ces peb pais, peb pais ib pliag peb mam rov qab los. Li mas, peb noj txiv quav hmab ces. Pais, peb pais tom no. Txiv quav hmab txiv quav ntoo mas ntau tiag, ntau kawg ntawm peb tsis muaj. Nej muab hu li cas na? Peb muab hu li cas ne yom? Ua khaub ceeb no xwb mog. Khaub ceeb, nws twb tsis khaub ceeb. Ab tiag, no dua li puas yog? Dua ib yam txiv tsis txawv tag mus no li os. Tau noj dua ces nce pais tag nrho lub vaj txiv no puag tod no puag nrad nej tag nrho xwb los. No mas txaus pais ha. Txaus. Es phauj pais tsi na? Kuv niam pais pem teb os, tag kis no pais pem teb os. Yog ntawd yog phauj tsis nyob ces wb tuaj tau peb no thiab wb rov qab os. Es niam tsis nyob ces neb rov qab ces neb pais neb mas, es niam los mam hais niam. Yog ntawd ces wb pais, phauj los neb hais rau phauj lawm. Ces wb xa neb pais. Neb mas ces wb tsis chim neb li lawm. Wb tuaj tau peb no ces wb yuav mus. Ces pais neb ho tuaj na, neb maj maj ces wb tsis cheem neb li os. Li ntawd mas ces tab kaum nej wb mus. Pais ne, ob peb hnub rov qab tuaj saib peb os. Ob peb hnub ces tuaj saib peb thiab os.